sandal ale sibik. Neli Karbi pu ajoine si pini sandal pen kachetap. Pini elongle along pini eman peng avi tak kata bilang herang thekthek theklo bilang ke. Pini party kamathe, pini elongle bilang nangkipi apor ta pini party kamathe le akaret inut Karbi pu ajoine si pini methang sandal pen kachesap ni. Pini elongle phelang ivi kipu nang apor anta pini ning isivet kedo thekthe. A-Karbi, pini song kapathe, dhorom kapathe, Karbi ne inut Karbi pusi methang sandal pen kachesap ni. Pini Karbi angtum amek kethu Karbi pusi sandal kachesap. Pini Karbi atum katherak amek kethek ave sandal kachesap. Pini Karbi atum ning isivet kedo kachingrum ekthe Karbi pusi methang sandal kachesap. Pini Karbi atum non anta ivi aphi kipu ave ehem iphik nangkipi apor anta pini kachingrum thekthe, kachesong thekthe, tangka kabathe, anghoi kabathe, vophu kabathe, arpu kachithi a-Karbi ne inut Karbi pusi methang sandal pen kachesap. Kopilo Karbi Anglong along kedolang. Netum dak klem itum de therak tuk pini ilitum. Chonghoipo methang man chipinrempo. Chonghoipo methang man kechojongpo. Pini ehem rit nangkepi apor ta itum ning isivet do thekthelang ko-anlo katherak Karbi aphan nangkangnek choi. Karbi aphan nangkejong. Karbi aphan nangkeputhot. Karbi aphan nangkapinrem. Laso apor ta jongsi chingrum ekthe bre komantu si chingrum lang. Komat aphan itum kipupo ke, komat aphan kejongpo ke. Karbi atum komantulo kejokpo. Karbi atum komantulo kethurpo. Karbi atum komantulo mek keprangpo. Komantulo Karbi atum chepajokpo. Chesong tungte nelitum dak klem tungte kachesong re akam ave. Non ane Karbi atum chelar melo, non kadak kapri atum along along kachesong. Along along kachesong karjap. Neng ne kun choi lang. Nang pudun.